Mayap a bengi pu kekayu. Yabe tamu pu karing kekatamung panalangin. Kapasalamatan at kayaluanan ding makatulid at ding karelang pamilya. Pablo y Reina Daniel, Les Constantine and Jeffrey Mar, Richard Paulo Giao and Ricardo Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Taya, Chito Bitrin, Wine and Oscar Zeta Sato, Lynn Sayuri Ursua, Lilia Perez, Natividad Alonso. Mary Claire Calma, Willie and Tess Payawan, Christine Joy Payawan, pamilya nang Macario at Encarnacion Pangilinan, Juan Mendoza, Doktora Leleng Santiago, Sunny and Grace Gasa, Elisa and Olipio Cadiz, Remedios Balbauta, Aurelia and Felipe Balbauta, Anthony Kiambao, Martin Marasigan, Ramon, Christy and Matthew Kiambao, Lazaro Santiago, Emmanuel Santiago, Elsa Castro, Christian and Kristen, Alexa and Sam, Corazon Bitug, Parico Gosoco family, Gosioco family, Parico Evangelista family, Parico Ocampo family, Parico Tungot family, Huang family, Randolph Sanchez and family, Joselito Santos and family, Sanchez and family, Eileen Morales and family, Pasencia Sanchez. Birthday da ri Laika Dayan David, Rowena Ponce. Wedding anniversary, Bobet and Lenny Cruz, Ernesto and Frida Balingit, Cedric Kainday. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Irene Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Nel Joshua Sikat, Chenalyn Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph and Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph and Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Sol Yap, John Alfred Kayanan, April Anika May, Aliana Marie, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Asmin and Bong Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Amelia Soriano, Soriano family, Jacqueline Bautista, Minerva Concepcion, Carissa Marie Charmaine Ronilio, and Rain Jasper Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangria Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, J. Sibon and Mylene Bitug, Ched Alfonso, Veronica De Leon, Jocelyn Heroso, Kaludia Kamiling Henica Pineda, John Benedict Bituin, Iris and Jomai Sagmit, Ira Joan Bituin, Lady Aquino, Leslie Pineda, Bianca Lorraine Pascual, Loisa Bernadette Pascual, Lorna Alonso. Neldy Malanta, Rowena Calayon, Maricar Baluyut, Sarah Jane Kiambao, Candelaria Lim, Jennifer Di Malanta, Fromelda Virginia Di Malanta, Romonita Giao, Roy Bautista. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Francisco Inco, Edna Seta Sate, Virginia Di Malanta, Vine Seta Sate, Romeo Danilo Frank Di Malanta, Ethan Santillana, Aldrey Pineda, Roberto Alonso, Arturo Alonso, Efren Roque, Antonia Roque, Seferina Ocampo, Irene Bituin, Josefina Maniago, Pablito Flores, Rina Kayanan, Ramses Tala, Romeo and Mercy Lasco, Carlo Camaya, Francis Dabu, Josie Inco, Terry Davis, Francisco Inco, Rosario Gilas, Charlene Ann Gonzalez, Gerard Manlutak, Teresa Alfonso, Ines Gosum, Norma Gueco, Cecil Manlutak, Loy Pangilinan, Nick Scriveners, Teresita David, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Robert Pangan Jr. Para king kapayapan ding kaladua ra di Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Benvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr. and Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Columbina Inco, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Sr., Isabel, Gloria, Tanner, Tyler, Percival, Teresita Mendoza, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Sr., Elena, Reynaldo, Alfredo Sr., Teresita, Esperanza, Adoracion, Sani, Jesus Soriano, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Inco, Maria, Arsenio, Jerry, Veronica, Angel Cruz, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Erlinda, Corazon, Emmanuel, Serapin, Rosalinda, Victor, Marcelo, Ernie, Justin, Cristina, Bebencia, Jolica, Jennifer, Rafi Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta Luis, Alfonso Romel Camiling, Medardo de Leon, Enrique Rosalina Elena, Nicolas Apolonia, Herminio Hermihilda, Victoria Pablo Felipe, Marivic Antonia Perfecto, Elena Orlando Eduardo Mercedes Royce, Julieta Jovi Carel, and Joan Clenad, Cornelio Marcelina Dionisio, Mervin Dalugdugan, Sita Tess David, Uring Santiago, Erning Sevilla, Rodrigo Encarnacion Wilmar, Genaro Maximo Sani Diaz, Jose Poleng Sia, Jose Lumanog, Ernesto Ricardo, Susana Rolando David, Rosario David, Jet Miranda Francisco Senior, Gloria Michael Meliton Ernesto, Victoria Crescencio Junior and Senior, Louis Maria Lida, Herman Marcela Nicolas Kenneth Corazon, Edna Garcia, Carolina Moises Maria, Policarpio Marta, Melba Bautista, Francisco Maria Sahagun, Juan David, Vincent Ruperno Govi Vitug, Paterno Govi Vitug, Ricardo Mejia, Adelaida Febrero, Jose Salvador Juan Mariano Maria Luz, Lucila Chensen, Lorenza Roberto Wang, Mark Ryan David, Elino Flores, Jose Layug, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka pa karela. Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kapatad, kabang susundu tang sasadya ing kekatang sarili king kapagmasusyan king daratang a Kapaskuan, aduan ta king Apung Ginu, na sana dirinan na katamu sanang makabuklat a pusu, kalupa na ning Birhen Maria. Bang kanita, kapamilatan tamu, isundu nang pakilala ing kayang sarili kareng kalupa tang tau. At para bang kanita maging karapat-dapat ta naman kaniting kapagmasusyan, kilalanan tamu na makananu ta kaulaga king Apung Ginu. Kaluguran na katamung kaluguran, at ini sana ing kekatamung parating paniwalan. Ginung Jesus, kayabe yung Maria, pagnasan ming maging makabuklat king amanu na ning Dios, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Jesucristo, kayabe yung Maria, magsadya mi lang arapan ding panganib ning pamagtagulaling karing kekaming sarili king Dios at karing kapara ming tau. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ibat keka at kang Maria, pagnasan ming mabiasang sumuyu, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. King kekang pakalulu, Ginu, payagput me kekami ing kekang amanu ning kapatawaran. Abdatan mung mibuklat kami karing kekang amanu ning bie. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa, lubus mayupayang Dios, ing misteryu ning alang angga mung amanu, mikatawan yang tau king kekaming yatu, inyang ing Birhen Maria, tegulaling ne ing kayang bie, sumuyu king tangka mu. Iyangat mu la sana ring kaisipan mi king masapsap a kapanaligan, king siwalang mipapasyag king kayang ligaya. At ibuklat mu la ring kaisipan ming tanggap king Espiritung misasadya kekami para king kayang panyatang. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Tama. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Manuknangan neng payapa i David king palasyu na, e ra ne abalanan pa ring sablang kasalang na, uling ing Ginu ya ing mimingat keya. Kanita nganang David kang Natan, lawen mu, manuknangan ku keting palasyu, megawa king sedro, kabang atsu ne man ing kaba ning Dios king metung mung tolda. Nganang Natan, daptan yu itang nanumang mayap a isipan yu, pablasang mamantabe ya kekayu ing Ginu. Dapot king bengi ita, ngana ning Ginu kang Natan, puntalan me ing talasuyu kung i David, at sabian mu keya king pasabi ku ing anti kanini. Aliwa ika ing mitalakad king templung pituknangan ku. Inya sabian mu king talasuyu kung i David, king aku ing Ginung mayupaya, pasabi ku keya ing anti kaniti. Kinua ra ka king marangleng pipagpastulan tupa, a gewa na kang talapamahala ning balen kung Israel. Kayabe mu ku nukarin ka man munta, at ikit mu ing simbut ku la ring sabla mung kasalang. Ngeni, gawan keng lalung maragul ing lagyu mu kesa karing pipabaluan a manimuna ning yatu. Dinan keng gabun ing balen kung Israel, at karin ku la papanuknangan, at ala nang ligalig karela. E na la mayalipan pa karing marawak a tau, antimo ing merapat karela king milabas a panaun. Iligtas da ka karing sablang kasalang mu. Dinan da kang anak a talapagmana king trono mu. Manatili ya ing kekang pamilya at ing kekang trono king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Sasabe ta ngan pu king pamagkanta. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Parati kung idalit, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ipasiag kung ing katapatan Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Kanaku sabian na, ika ing Ibpa ku at Dios ku, at ala pamingwa ku. Parati keng tutuparan ing pangaku ku keya, at ing kasunduan mi manatili ya. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Purian taya ing Dios a ating upaya munye king sikanan a kailangan yu, bakong makapibie-bie king kekayung kasalpantayanan. Agpang king mayap a balita a penaral mi, ing ebanghelyo tungkul kang Jesucristo, at agpang king pangakakilala yu king katutuan a makalihim king malambat a panaun a milabas ngeni. Ing katutuan a iti mibulalag na king masala king kapamilatan da ring kasulatan ding propeta at kautusan na ning Dios a alang angga. Mipabalu karing sablang bansa, ban ding sablang manaliwa la at mamintu la. Ya mu kabud ing tune kabiasnan a makibalu king sabla, paligayan ye kapamilatan nang Jesucristo, anggana king kapilan pa man. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alipan na ku ning Ginu, marapat sa kanaku antimo ing sinabi mu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang kanam na nang Isabel, tiburan ne ning Dios ing anghel Gabriel king metung a balen ning Galilea a milagyuan Nazaret, king metung a birhen a makatangunang maging asawa ning metung lalaking milagyuan Jose, metung a palipi ning Aring David, at ing lagyu na ning birhen, Maria. Karas ning anghel, sinabi na keya, "Tumula ka, ikang kitmuan grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai." Misdan yang e mu nanu i Maria, inyang dimdam na ing amanung anti kaniti, at isip-isipan na nung nanu kaya kabaldugan iting pamamuge. Dapot sinabi na keya ning anghel, "Maria, e ka tatakut, uling kalugud-lugud ka king mata ning Dios. Lawan mu, kagli ka at ibait me ing metung a anak a lalaki, at ing ipalagyu mu keya, Jesus. Maging maulayan at mayaus yang anak ning Kakatas-katasan. Ibie ne keya ning Ginung Dios ing trono nang David a pipumpunan na. Mag-ari ya king bale nang Jacob kapilan man. Ing keyang pamag-ari alang kapupusan." Kitang nang Maria king anghel, "Makananung mapalyari iti, ngening aku metung kung birhen?" Mekibat ya kaya ing anghel, "Ing Banal a Espiritu tipa ya keka, at ing upaya ning Kakatas-katasan lilungan na ka. Inya ing anak a mibait keka, banal ya, at mayaus yang anak ning Dios. Lawan mu, ing kamag-anak mung Isabel, busal ning keyang ketuan, pengagli ne naman ing metung a anak a lalaki, kanam na nang bulan ngeni, lipat ning sasabian da ring tau king baug ya. Pablasang para king Dios, alang imposible." Sinabi nang Maria, "Metung kung alipan ning Ginu, marapat kabud kanaku antimo ing gingkas mung amanu." Kaybat na nita, likwan ne ning anghel. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Manatili ta pung makatalakad. So, milalapit na pu ing Pasko, at siguru dakal na la ring mekapagsadyang regalu, memalut regalu. So, iti pung metung a kuwentu, busy yang mamalut regalu ing metung a ima. Dakal ing kayang penyali, matya keng mall. At itang kayang penyali, card ya mu pu. Credit card. Okay? So, memalut ya, dakal a regalu pu kareng kayang nainap. Kaybat na nita, kayabe neng mamalut ing asawa na, pu reng mapilan kareng anak na. So, mibalut ngan, nakarakal, makatambak. Kaybat, anyang mangan na la, malak-malak na nining babai, "Wat nukarin ing credit card ku?" ngana. Inisipan na ne pang marok ing asawa na. Selikut me yata na. "Ba, nang mali ku kanta?" ngana. Rikit na la reng anak na. So, halos pu mesira ya ing karelang Pasku, uli na ning credit card mewala ya. So, malungkut ya ing Pasku. Pero dakal la pin meregalu. Kabukasan, 26 December, datang ining kumare na. "Mare," ngana, "dakal a salamat keng regalu mu, keng nainak mu," ngana. "Balamu mituki yata ini," ngana. Abalut ne pu ing credit card. Miyabe ya ketang regalu. Lawan taya pu ing kekatamung pamagsadya, uling e gana-ganang regalu babalut. tatakpan. Ne pu. Lalung-lalu na ing regalu na ning Pasku. Nanu ing regalu na ning Pasku? Mali ya siguru ing kutang, e ya nanu, nung e ninu ing regalu na ning Pasku. Ing regalu na ning Pasku, ya pin i Kristo. Ya pin ing Apung Ginu. Malambat nang panaun, pengaku na ning Dios kang Haring David. Misan anting dimdam tamu king mumunang pamamasa, i David, tahimik ne, pitatakutan de ngan dening kalaban, so ala na lalaban kaya, at peace ne. Masanting ing kayang tuknangan. Oneng, ikit ne ining kai, ining tipan, ining arko, ing presensya na ning Apung Ginu, ne? Atsu ya ketang tolda. Medyu mengapakarini ya. Aku, ngana, makatuknang ku keng tolda, ing Apung Ginu, ngana. Ay, makatuknang ku keng maragul a palasyu, ing Apung Ginu, ining Ark of the Covenant, atsu ya keng tolda. So, gawa kung bale na ning Apung Ginu. Nganang Nathan kaya, sige, ing isipan mung masanting, gawan mu. Oneng, pepayabut yang amanu ing Apung Ginu, kapamilatan nang Nathan, puntalan me i David. Aliwa yang gagawang bale kanaku, aku ing gawa bale kaya. Uling, ing kayang pamagari, gawang king alang angga. Metung karing kayang palipi, ya ing maging ari at alang angga ing kayang pamagari. At kekatang Kristiano, akakit ta ini king pangabait nang Kristo, a ibat king lahi nang David. At king pangabait na, mengailangan yang makisanmetung ing Apung Ginu keng tau. O ining kekatamung Dios, kapilan man gawa yang kayapan, agkat na katamu, ba tang makiadwangan. O ining Dios tamu. Ne pu. Neng kai pu, atin tamung akakit na tau, na neng kai buri ra ilangan. Ne pu. Ilangan mag-obra. Buri ra ilangan gagawa. At patse ating kamalian, ikayu kasi e. Ing Apung Ginu e pu makanyan. Ing Apung Ginu, makiadwangan ya karing kayang lelangan. Nya sa, anyang miras itang panaun a makapagmulala, atin yang daptan ing Dios. Atin yang pagkalub a maragul, a maragul a regalu. Ating maragul a regalu ngeni, ya pin mismu ing kayang sarili. Kapamilatan na ning kayang Anak, i Kristo, a mibait kang Maria, pakit na kekatamu ing regalu na ning Apung Ginu, ing kayang mismung bie. At anyang ausan ne ing Maria, e na sinabing, "O Maria, maging indu na ka ning kanakung anak, pero salikut me ne, ana, keka ya yan." Ali. Ika ing maging kasangkapan, para bang kanita, anti ing dimdam tamu, king kaduang pamamasa, sasabian nang San Pablo, na ining Kristong mibait a ini, mipakilala ya, bareng samban ding sablang tau. So, atyu tamu pu keni, sundu tang sasadya ing kekatang sarili keng daratang a Pasku. Ing tutu na nini, bayu ya pa datang ing kekatang pagmasusyan, kakatmuanan na katang grasya ning Apung Ginu. At ing grasya na ya pin i Kristo. Itang ku pu kang Apung Gian nandin, ikayu pung sisimbang bengi, last nya ini. Ne pu, last nya mu. Ya pin ing kasiam a aldo, ne pu, kasiam a bengi. At karining siam a bengi, alang patugut a tanggapan taya i Kristo king kayang amanu. Alang patugut a tanggapan taya i Kristo king kayang katawan, king Eukaristia. Baka pu pota makalawe tamu kareng regalung babalut, mitakpan ya pu i Kristo. Kalupa na nitang credit card. Pota datang ing Pasku, malungkut tamu. Uling pati i Kristo, abalut tamu. Mibalut ya, mitambunan ya karening kekatamung pigagap. Ngening milalapit na ing Pasku, arapan ta no man deng sarili tamu. Arapan tala reng kekatang pusu, arapan tala reng kekatang pilubluban. Urere reng isadya tamu. Lawan tamu nung makananu ya kalapit ing Apung Ginu kekatamu. Kadua, aduan tamu ing kasaupan kalupa na ning Birhen Maria, para bang kanita ing balang metung kekatamu, idala taya i Kristo karing kalupang tau. Idala taya kapamilatan na ning pamikakalugud. Idala taya kapamilatan na ning kekatang pamatukuran tala retang maina. Puntalan tala at paramdam tamu ing kekatang pamanantabe karetang atyu king kasakitan at pakakalulu. Masalamat ku pu kareng programa tamu keng parokya, ne? Ketang aldo, deng bisang mag-aral keng TESDA, sinopan tala. Okay? Balu ku, special ba yata ing binye yu ngeni kareng kapatad tamung mag-Noche Buena, ne? So, deni mangasanting la. Pero sana e tamu kakalingwan, ining gagawan tamu ngeni, papasyag tamu atyu kekatamu ing Apung Ginu. E taya paburen mabubura ing presensya na ning Apung Ginu. E taya paburen mitatakpan kareng aliwa tamung pigagap. Nune ing kekatang ikatula sana, ya pin itang makananu tamung paningningan busal tamu, na kayabe taya ing Apung Ginu. E mu ne simbang bengi, e mu ne Pasku, nune kareng pang daratang a aldo, daratang a panaun. Uling metung ya pagnasan ning Apung Ginu, ing isundu nang papakit at papasyag ing kayang sarili, ngeni pa kabang panayan tamu ing kadua nang panyatang. Mag-aral tamu king alimbawa na ning Birhen Maria. Ing Birhen, inaus ne ning Apung Ginu ban yang magdala king kayang anak i Kristo. Pero e ta kakalingwan, itamu mu naman, inagkat na kata ning Apung Ginu, bang kanita idala taya mu naman. Darla taya i Kristo, nya pin pati ing lagyu Kristiano, darla taya king pamibie-bie tamu. So, king pamusundu tamu pu kaniting misa, aduan tamu king Banal a Espiritu mantabe kekatamu, antimo nung makananu yang mintabe king kekatang Indung Birhen. Para bang kanita deng kekatang parokya, deng kekatang familia, deng kekatang kayabe keng barangay, busal na ning nanumang sitwasyun a kekatang daranasan, lalu yang magningning ing presensya na ning Apung Ginu, kapamilatan na ning balang metung kekatamu. Amen. Lalakad tamu pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. King binyag, meging anak na katamu ning Ibpa, mitmung tiwala king lugud na kekatamu, inya nga tang manalangin, Ginu, bendisyunan mu la ring familia mi. Ginu, bendisyunan mu la ring pamilya mi. Para karing pinili da ing bie alang asawa, mananu na akit da ing ligaya king pinili dang kasuyuan, antabayanan no ning Ginu at paganakan nang ali la magdili-dili, manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mu ring pamilya mi. Para karing pengaring manenaya king pangabait ning karelang anak, ing Dios kapnuan na la sanang malalam a lugud king balang metung, manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mu ring pamilya mi. Para karing sablang tatang, lalu na karing atyu pa king karelang kayanakan, king pamamalitan na sanang San Jose, agampanan da ing responsibilidad a binye ning Ginu karela, manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mu ring pamilya mi. Para karing pengari at kapamilya tamung magobra king malaut, panuanan na sana ing karelang sakripisyu, ilaut no sana king sablang kapahamakan at dinan masanting a pamikakatawan. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, bendisyunan mu ring pamilya mi. Para karing pamilyang kayabe tamu king misa ngeni, mananu na sanang kapamilatan ning grasya ning Ginu, bukluran na katamu king lugud. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mu ring pamilya mi. Para karing pengari at kapamilya tamu na ala na keti sulip, mananu na sanang midala la ligaya banua ring karelang kaladua, dapot ing buklud ning lugud, manatili lang mabie kekatamu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mu ring pamilya mi. Ibpa, gewa mu kaming metung king familia ning Ginu mi Jesucristo. Pakiramdaman mu la sana ring panalangin mi, at bukluran mu kami kapamilatan ning kekang lugud, at gawan mu kaming malapit keka at king balang metung. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kaluguran kapatad, manalangin kayu, kaniting kekayu at kakung daun, patanggapan pa ning Dios ing pamayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, mananu na sanang ing upaya ning Espiritu a pepabanal kang Maria, ing indu ning kekang Anak, papabanalan na la reting ain a pipili mi babo na niting altar. Pagkalub kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu, kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli na nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya. Lain makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngan kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami gawan na lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, at dinwang ne iti karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampo para karing sablang tau, bang kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Pasyag taya ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ing pamanyubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie ampo iting kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad king arapan mu ampong sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampo king daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekabanding panaun apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampong kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. King mitmung lugud at kapasalamatan, maus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nga tamu ngan manalangin. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing kayang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampong magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Matula ta pu ngening ipakit ing kapayapan karing kasiping tamu. Kapayapan pu kekayu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kaniting sakramento, tatanggapan mi ya ing pangaku na ning kaligtasan. Kabang lalapit ing Paskung pangabait, pasulungan mu kami sana king kasalpantayanan at lugud, ban apagmasusyan mi ing panyatang nang Kristong kekaming Talapagligtas, a Ginu mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saguli para king makuyad mu pung announcement. Ibat pu king kekatamu pung Betis Fiesta Committee 2023, kasuyuan, kasalesayan, kasiyahan, malyari na la pung i-remit ding donations da ring midinan solicitation letters at midinan kayu pung resibo. Makipag-ugnayan na mu pu king office o maski kaninu pu karing kekatamung BFC officers. Makanyan mu rin pu, available la rin pu, o ning alalu pung table ngeni, baka bukas pung bengi king kekatamu pung misang Maytines, ilang tickets pu para king grand raffle draw king January 14, 2023, para pu king raffle at December 26, 7 PM, atin tamu pung tigtigan terakan king dalan, atin pung ticket magkaulagang 100 pesos. At makanyan mu naman pu king December 28, 7 PM, keni pung tennis court, maganap ya pu pasibayu ing kekatamu pung Balik Betis Night 2023 at Dinner for a Cause. Karing pung interesadung saling ticket at karing interested patrons, makipag-ugnayan na mu pu king kekatamu pung parish office. Deng kekatamu pung schedule, manibat pu bukas, December 24, ing misa Maytines, panyalubung king Pasku, 8:30 PM ya pu bukas, keni pu king kilwal, magdala tamu pung payung uling rain or shine pu, keni ta pu king kilwal. Ita pung December 25, 7:30 AM ya pu ing misa, king aldo Kapaskuan, at salisi ya pung 9 o'clock ing binyag. December 26, sadya pu ala tamung misa kaniting aldo ngeni, pero uling oktaba ne pu ning Pasku, sukat tamu pa mu rin pung simba, atin tamu pung misang alas 8 ning abak, keni pu king kekatamung pisamban. Kayari pu, December 27 to 29, ing Triduo pu para king Piestang Balen, ing sadya ta pung misa, 5:30 PM. At kaybat pu ing fiesta tamu pung December 30, ing sadya pung schedule, 4 AM, 6 AM, 8 AM, 10 AM, 4 PM, at 5:30 PM. December 31, keng pung New Year's Eve, Solemnity of Mary, Mother of God. Ay, ita pa pung Domingo pala, December 31, atin pung misa pa mu ring sadya, 6 AM at 9 AM. Ita pung bengi, yapin na pu ing para king New Year's Eve, Solemnity of Mary, Mother of God, 8:30 PM. Kaybat pu ing January 1, 7:30 AM at 9 AM a binyag. Pasibayu pu ing misa pu bukas, 8:30 PM ya pu, magdala tamu pung payung o kapote, uling rain or shine pu, keni ta pu king kilwal. At buri ku na la rin pung pasalamatan deng dapat pasalamatan, para pu bukas tuloy-tuloy ta na pu mag-celebrate Noche Buena kayari pu ning misa. Pasalamatan ta la pu reng sablang kayanakan susuyu king misa, king kilwal at kilub ning pisamban, deng makatua, deng sablang mandated organizations, deng BFC 2023 Kasuyuan, Kasalesayan, Kasiyahan, deng Parish Pastoral Council, Parish Finance Council, deng kekatamu pung CPCs, pamilyang minantabe kareng misa, at migpapakan kareng anak kilub na pu ning simbang bengi at deng mig-serve, administration at convent BUB staff, lalung-lalu na mu naman kang Among Jason, at kekayu ngan pung susuyu at susuporta king misyun ning kekatamu pung parokya. Palakpakan tamu pu ing balang metung. At siyempre, anggiyang e na pu buri ini, buri ke naman pung pasalamatan ing kekatamu pung Arsobispo king kayang pamanantabe. Despite his busy schedules, he still finds time to be with us. Ya pa mu rin pu ing kasalukuyan pung administrador ning Diocese of Balanga, pero manintun ya pa mu rin pung oras, anggiyang yang Arsobispo ning mabilug a Pampanga, tututukan ne pa mu rin pu ing kekatamu pung parokya, uling ya pu ing directly mag-administer pa rin pu kekatamu. Palakpakan tayu pu at pasalamatan ing kekatamu pung Arsobispo Florentino Galang Ravarias. Kabang pagsadyan ta pa mu rin pu angga bukas ing Pasku, sana pu ing isentru tamu ing tune regalu, yapin ing Apung Ginu. Ala nang aliwa pang regalung mas masanting tanggapan, pilasan at panamdaman ngening Pasku, nune mu ing Apung Ginu. Siguru pu sasaya kayu karing homilya, pero nung e ye pu tanggapan at akit i Kristo king banal a Eukaristia, e taya pu akit ing regalu ning Pasku. 10 pung aldo pa man ing bayni angga king Pasku, sana pu bukas pa mu rin ing sentru tamu ing Eukaristia at ing banal a misa. E ko pu sasalang tatanggap banal a misa nung makasadya kayu, At paganaka mu rin pu, ituru yu pu, ituru tala ring kayanakan king karampatan a kagalangan at kapanyamban kang Kristo king banal a Eukaristia makapanpan king porma ning tinape. Ing tatanggapan tamu pung tinape, yapin pu mismu, ali ya mu simbulu at tanda, nune yapin pu mismu ing presensya, ing katawan at daya ning Ginu tamung Jesucristong dinatang kanitang Pasku at panayan tamung datang king keyang ligaya. Pasibayu pu, ngeni pa mu pu, paki-greet na pu ing balang metung kekayu ngan, Merry Christmas pu kekayu ngan. Palakpakan taya pu ing Apung Ginu. Salamat mu naman pu kang Apung Gian, e. Ampo i Apung Jason, mamantabe kekatamu keni parokya. Siguru acknowledge tamu naman ing karelang gagawan. Dakal a salamat, Among. Talakad tamu. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. At ing mayupayang Ginung Dios, bendisyunan na kayu ngan. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Iting misa matula ta neng adawan, ume ta na ngeni, at dala tamu ing tula at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu.